আমি এটমৰ মডেল সম্বন্ধে আলোচনা কৰি আছোঁ। আমি কৈছিলোঁ যে থমছনৰ এটমৰ মডেলটো শুদ্ধ নহয় আৰু সেইটোৰ কাৰণে ৰাদাৰফোৰ্ডে আন এটা মডেল দিলে। পিছত দেখা গ'ল যে ৰাদাৰফোৰ্ডে যিটো মডেল দিলে সেইটো শুদ্ধ নহয়। গতিকে ইয়াৰ পিছৰ মডেলটো কোনে দিছে? নিলছ ব'ৰে দিছে মডেলটো। নিলছ ব'ৰ ইন 1913। চ' আমি ব'ৰৰ মডেল সম্বন্ধে কৈছোঁ না। ব'ৰৰ মডেলটো কি আছিল? নাম্বাৰ 1 কথাটো কি আছিল? দি ইলেক্ট্ৰন ৰোটেটছ এৰাউণ্ড দি নিউক্লিয়াছ এলং চাম ডেফিনিট চাৰ্কুলাৰ পাথছ। ইলেক্ট্ৰনটোৱে নিউক্লিয়াছৰ চাৰিওফালে কিছুমান নিৰ্দিষ্ট বৃত্তাকাৰ পথেৰে ঘূৰে। Okay? And these circular paths are called stationary orbits. So that is number 1. Number 2 কি আছিল? ইলেক্ট্ৰনটোৱে যেতিয়া বৃত্তাকাৰ পথেৰে ঘূৰি থাকিব তেতিয়া তাৰ এংগুলাৰ মোমেণ্টাম কৌণিক ভৰবেগ থাকিব। আৰু ইলেক্ট্ৰনটোৰ এংগুলাৰ মোমেণ্টাম কিমান হ'ব? এংগুলাৰ মোমেণ্টাম কিমান হ'ব? দিছ ইজ ইকুৱেল টু nh/2π। আৰু ইয়াক আমি এনেকৈ লিখিব পাৰোঁ h bar. What is h bar? h bar means h divided by 2π. h divided by 2π, that is called h bar. Okay? আৰু nৰ ভেলুটো কিমান? 1, 2, 3, etc. Okay? নিউক্লিয়াছৰ একেবাৰে যিটো ওচৰত অৰবিট থাকিব, অ'কে, এইটো নিউক্লিয়াছ, এইটো অ'কে, এইটো নিউক্লিয়াছ, ক্ল'জেষ্ট টু দি নিউক্লিয়াছ, অৰবিট ক্ল'জেষ্ট টু দি নিউক্লিয়াছ, n equal to 1. Next orbit like this, okay? So n equal to 2. Next orbit n equal to 3 and so on. গতিকে এইটো অৰবিটত ইলেক্ট্ৰনটোৰ এংগুলাৰ মোমেণ্টাম কিমান হ'ব? n equal to 1 h bar. ইয়াতে কিমান হ'ব? n equal to 2 h bar. n equal to 3 h bar. অ'কে, আচ্ছা, এইটো হৈছে। নেক্সট কথাটো আমাৰ কি আছিল? যে ইলেক্ট্ৰনটোৱে এটা অৰবিটৰ পৰা আন এটা অৰবিটলৈ যাব পাৰে। অ'কে, যিকোনো এটা অৰবিট, এইটোৰ পৰা এইটোলৈ, এইটোৰ পৰা এইটোলৈ, এইটোৰ পৰা এইটোলৈ, তেনেকৈ যাব পাৰে। বা উল্টাটো হ'ব পাৰে, এনেকৈও হ'ব পাৰে না, এনেকৈও হ'ব পাৰে বা এনেকৈও হ'ব পাৰে, এইবিলাক অৰবিট আহিব পাৰে। আৰু ইলেক্ট্ৰনটোৱে যদি লোৱাৰ এনাৰ্জি অৰবিট, ইয়াত এনাৰ্জি চবচে কম U1, ইয়াত এনাৰ্জি বেছি, ইয়াত এনাৰ্জি আৰু বেছি। চ' এইবোৰ আমি ইতিমধ্যে কৈছোঁ। ইলেক্ট্ৰনটো নিউক্লিয়াছৰ পৰা যিমানে আঁতৰি যাব সিমানে তাৰ এনাৰ্জি বেছি হ'ব। অ'কে, গতিকে ইয়াত এনাৰ্জি চবচে কম, এনাৰ্জি বাঢ়িছে আৰু বাঢ়িছে, তেনেকুৱা। গতিকে ইলেক্ট্ৰনটোৱে লোৱাৰ এনাৰ্জিৰ পৰা হায়াৰ এনাৰ্জিলৈ গ'লে কি হ'ব? এনাৰ্জি এবজৰ্ব কৰিব, শক্তি শোষণ কৰিব। লোৱাৰৰ পৰা হায়াৰলৈ গ'লে, লোৱাৰ এনাৰ্জিৰ পৰা হায়াৰ এনাৰ্জিলৈ গ'লে শক্তি শোষণ কৰিব। কিন্তু যদি উল্টা হয়, ইলেক্ট্ৰনটো যদি হায়াৰ এনাৰ্জিৰ পৰা লোৱাৰ এনাৰ্জিলৈ আহে তেনেহ'লে শক্তি এৰি দিব। ইলেক্ট্ৰন উইল emit energy. Okay? When it comes from higher energy orbit to lower energy orbit, higher energy orbit to lower energy orbit. Okay? আৰু ইলেক্ট্ৰনটো যেনিবা আমাৰ এইটো অৰবিটৰ পৰা এইটো অৰবিটৰ I মানে ইনিচিয়েল, আৰম্ভণি, এইটো অৰবিটৰ পৰা এইটো অৰবিটলৈ আহিছে, ni অৰবিট আৰু nf অৰবিট।
ni অৰবিটৰ পৰা nf অৰবিট লৈ আছে I মানে 1 2 3 হ'ব পাৰে ঠিক তেনেকৈ f 1 2 3 হ'ব পাৰে ওকে সো সে যদি ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ আহে এইটো হৈছে ni যদি হায়াৰ এনাৰ্জিৰ পৰা লোৱাৰ এনাৰ্জি লৈ আহে তেনেহলে দিস ইজ ni আৰু এইটো দিস ইজ nf f মানে ফাইনেল ওকে বা ইয়াৰ পৰা যদি ইয়ালৈ আহে দিস ইজ ni দিস ইজ nf এইটোৰ ক্ষেত্ৰত কি হ'ব ni ইকুৱেল টু 2 nf ইকুৱেল টু 1 এইটোৰ ক্ষেত্ৰত কি হ'ব ni ইকুৱেল টু 3 nf ইকুৱেল টু 1 বা এইটো হ'ব পাৰে এইটো ni ইকুৱেল টু 3 nf ইকুৱেল টু 2 তেনেকুৱা ওকে গতিকে ইলেক্ট্ৰনটোৱে এটা অৰবিটৰ পৰা আন এটালৈ যাব পাৰে আৰু যদি হায়াৰ এনাৰ্জিৰ পৰা লোৱাৰ এনাৰ্জিলৈ আহে তেনেহ'লে it will emit energy শক্তি এৰি দিব ওকে শক্তি এৰি দিব it will emit energy আৰু এনাৰ্জিটো কি হিচাপে এৰি দিব in the form of radiation light হিচাপে এৰি দিব গতিকে যিটো লাইট এৰি দিব তাৰ এনাৰ্জি কিমান হ'ব লাগিব এনাৰ্জি ডিফাৰেন্সটো যিমান হয় পাৰ্থক্যটো যিমান হয় ইয়াত যদি 15 ইয়াত যদি 10 তেনেহ'লে কিমান এনাৰ্জি এৰি দিব 15 10 5 এনাৰ্জি এৰি দিব ইয়াত যদি 25 ইয়াত যদি 10 কিমান এনাৰ্জি এৰি দিব 25 minus 10 15 এনাৰ্জি এৰি দিব তেনেকুৱা গতিকে সাপোজ ইয়াৰ পৰা আৰু আমি ধৰি লৈছোঁ দিস ইজ গ্ৰেটাৰ দেন দিস ধৰি লৈছোঁ এইটো লেট ধৰি লৈছোঁ তেতিয়া এনাৰ্জি এমিটেড del E that will be equal to EI minus EF del মানে difference পাৰ্থক্য ডিফাৰেন্স ইন এনাৰ্জি শক্তিৰ পাৰ্থক্য ইমানখিনি এৰি দিব ওকে আৰু এইখিনি এনাৰ্জি কি হিচাপে এৰি দিব ইন দি ফৰ্ম অফ ৰেডিয়েশ্যন লাইট হিচাপে এৰি দিব ওকে গতিকে লাইটটোৰ এনাৰ্জি কিমান হ'ব লাগিব এনাৰ্জি অফ ৰেডিয়েশ্যন দিস ইজ এনাৰ্জি অফ ৰেডিয়েশ্যন h nu মানে হৈছে এনাৰ্জি অফ ৰেডিয়েশ্যন এনাৰ্জি অফ লাইট h nu গতিকে লাইটটোৰ এনাৰ্জি কাৰ সমান হ'ব লাগিব এইখিনিৰ সমান হ'ব লাগিব গতিকে এইটো হৈছে এইখিনি হৈছে ব'ৰ্ছ পষ্টুলেট বুলি কওঁ পষ্টুলেটছ ওকে বোৰৰ মতবাদ পৰমাণুৰ গঠন সম্পৰ্কীয় বোৰৰ মতবাদ Bohr's postulate regarding the structure of atom okay so আৰু ইয়াৰে এই লাষ্টৰ কথাটো কিয় কৈছে আমি কৈছিলোঁ লাষ্টৰ কথাটো কিয় কৈছে to explain hydrogen spectrum 18 নম্বৰ কথাটো নাম্বাৰ 3 কথাটো কিয় কৈছে বোৰে হাইড্ৰোজেন স্পেক্ট্ৰাম হাইড্ৰোজেন বৰ্ণালী ব্যাখ্যা কৰাৰ কাৰণে আৰু হাইড্ৰোজেন স্পেক্ট্ৰামটো কি আছিল যে বামাৰ নামৰ এজন সাইন্টিষ্ট আছিল বামাৰ তেওঁ কি কৰিছিল he heated hydrogen gas here said this is a tube okay this is a tube so here hydrogen gas he took hydrogen gas here and hydrogen gas was heated আৰু hydrogen gas of heat কৰোতে কি হৈছে colored light হৈছে colored light was emitted okay colored light emitted হৈছে আৰু বামাৰে কি কৰিছে ইয়াতে এটা প্ৰিজম ৰাখিছে
say light is coming this way, light is coming this way. Okay, so this is a ইয়াতে এটা স্লিট ৰাখিছে, ফুটা এটা ৰাখিছে। লাইটটো এনেকৈ যাব নোৱাৰে, লাইট ইয়াৰ পৰা ওলোৱা লাইটটো এনেকৈ যাব নোৱাৰে, এনেকৈহে আহিব। অ'কে, দেয়াৰ ইজ এ স্লিট, ফুটা এটা আছে। আৰু ইয়াত এটা প্ৰিজম ৰাখিছে, প্ৰিজম ৰখাৰ পিছত কি পাইছে, ইয়াতে 4টা কালাৰ পাইছে, 4টা কালাৰ, 4 কালাৰ্ছ পাইছে। Okay, and 4 colors means 4 wavelengths. This is 656 nanometer, this is 486 nanometer, this is 434 nanometer, and this is 410 nanometer. So this is called hydrogen spectrum. This is called hydrogen spectrum, hydrogen বৰ্ণালী। আৰু কোনে ডিস্কভাৰ কৰিছে, বামাৰে। So this is called Balmer series of hydrogen spectrum, Balmer series of hydrogen spectrum. এটা কুৱেশ্যনটো হ'ল যে হাইড্ৰজেনক হিট কৰোঁতে লাইট এমিট কৰিছে, হোৱাই? That is number 1 question. Number 2 question ki je only some definite colors, only some definite wavelengths, that means only some definite colors. Then A2 wavelength 656 nanometer, A2 wavelength mane color to ki hobo, orange. A2 wavelength mane color to ki, violet. Okay, so 1 color means 1 wavelength. So first question to ki hydrogenok heat korote light emit korise, kyo? It is a first question. Second question to ki why only definite colors? No? Why not 700? Why not 500? Like that. Why only definite colors? আৰু এই যে 4টা wavelength পাইছে, তাক আমি 4টা লাইন বুলিও ক'ব পাৰোঁ। এইটো এটা লাইন, এইটো এটা লাইন। 4টা wavelength পাইছে, আৰু সেই 4টাক আমি এটা লাইন বুলি ক'ব পাৰোঁ। এটা লাইন, এটা লাইন, এটা লাইন, এটা লাইন। So 4 wavelengths means 4 lines. সেইকাৰণে this is also called line spectrum বুলি কয়। Okay, so এতিয়া প্ৰথম কুৱেশ্যনটো হ'ল কি যে হাইড্ৰজেনক হিট কৰোঁতে লাইট এমিট কৰিছে, কিয় এমিট কৰিছে? বিকজ দি ইলেক্ট্ৰন অফ hydrogen atom undergoes transition from higher energy orbit to lower energy orbit. হাইড্ৰজেনক হিট কৰোঁতে লাইট এমিট কৰিছে, কিয়? কাৰণ হাইড্ৰজেনৰ ইলেক্ট্ৰনটোৱে হায়াৰ এনাৰ্জি অৰ্বিটৰ পৰা লোৱাৰ এনাৰ্জি অৰ্বিট লৈ আছে। অ'কে, হাইড্ৰজেন ইজ এমিটিং লাইট ৰেডিয়েশ্যন। হোৱাই? বিকজ দি ইলেক্ট্ৰন অফ হাইড্ৰজেন এটম undergoes transition from higher energy orbit to lower energy orbit. So that is the answer to the first question. Second question to be asked, why only definite wavelengths? Why only definite wavelengths? আৰু সেই কুৱেশ্যনটোৰ আনচাৰ দিয়াৰ কাৰণে বোৰে কি কৰিছে, বোৰ deduced an expression for the energy of the electron of hydrogen atom or hydrogen-like atom
in the nth orbit, in the nth orbit. Okay. So this is the hydrogen atom or hydrogen like atom. Okay, this is the nucleus, and this is the nth orbit. Nth orbit, that means it may be n equal to 1, maybe n equal to 2, maybe n equal to 3. Okay, so electron is rotating along this orbit. Okay, so what is the energy of the electron? What is the energy of the electron in the nth orbit? What is the energy of the electron in the nth orbit? So Bohr calculated. Bohre অঙ্ক কৰি উলিয়াইছে এই ইলেক্ট্ৰনটোৰ এনাৰ্জি কিমান হ'ব। ওকে, আৰু ক্যালকুলেট কৰি কি পাইছে? ক্যালকুলেট কৰি এই এক্সপ্ৰেছনটো পাইছে। সো এনাৰ্জি অফ দি ইলেক্ট্ৰন ইকুৱেল টু মাইনাছ z স্কোয়াৰ m e to the power 4 8 epsilon naught square n square h square. এটুক মই এনেকৈ মাইণ্ডেড মাইনাছ মই এনেকৈ লিখিব পাৰোঁ m e to the power 4 8 epsilon naught square h square z square by n square, z square by n square. Okay, m is the mass of electron, 9.1 into 10 to the minus 31 kg. E, charge of electron, 1.6 into 10 to the minus 19 coulomb. Epsilon naught, vacuum permittivity, this is equal to 8.854 into 10 to the minus 12 coulomb square per Newton per meter square. H, 6.6 into 10 to the minus 34 joule second. তাৰমানে এই গোটেইকেইটাৰ ভ্যালু আমি জানো। We know the values of m, e, epsilon naught, h. ইহঁতৰ ভ্যালু আমি পুট কৰিব পাৰোঁ, পুট কৰি সিম্পলিফাই কৰিব পাৰোঁ। সো সিম্পলিফাই কৰিলে কিমান হ'ব ভ্যালুটো? সিম্পলিফাই কৰিলে ভ্যালুটো হ'ব এইখিনিৰ ভ্যালু হ'ব মাইনাছ 2.17 into 10 to the power minus 18 joule, 18 joule, আৰু লগত আমাৰ এইখিনি আছে z square by n square joule. Okay, z is the atomic number. Z2 is a atomic number, পৰমাণু ক্ৰমাংক, আৰু n2 is a orbit. So this is the energy of the electron in the nth orbit. এই অরবিটটোত যদি ইলেক্ট্রনটোৱে ঘূৰি থাকে তেনেহ'লে ইলেক্ট্ৰনটোৰ এনাৰ্জি কিমান হ'ব? এইখিনি হ'ব। আচ্ছা, এতিয়া চোৱা সে ফৰ হাইড্ৰোজেন এটম আৰু n ইকুৱেল টু 1, তাৰমানে হাইড্ৰোজেন এটমৰ n ইকুৱেল টু 1 অৰবিটত আছে, এনাৰ্জি কিমান হ'ব? এনাৰ্জি হ'ব E1। হাইড্ৰোজেন এটম Z, এটমিক নাম্বাৰ 1, হাইড্ৰোজেন এটম Z, এটমিক নাম্বাৰ 1, আৰু n ইকুৱেল টু 1, গতিকে এনাৰ্জি কিমান হ'ল? মাইনাছ 2.17 ইনটু 10 to the minus 18 joule. Okay, হাইড্ৰোজেন এটম আৰু n ইকুৱেল টু 2, ইলেক্ট্ৰনটো ফাৰ্ষ্ট অৰবিটত আছে। ফাৰ্ষ্ট অৰবিট মানে কি? ক্লোজেষ্ট টু দি নিউক্লিয়াছ। ছেকেণ্ড অৰবিটত আছে, গতিকে এনাৰ্জি কিমান হ'ব এইবাৰ? E2, এনাৰ্জি কিমান হ'ব? মাইনাছ 2.17 ইনটু 10 to the minus 18. So again hydrogen atom Z is 1,
n is 2 second orbit, so this will be equal to 1 by 4 joule, 2 square 1 by 4 joule. Hydrogen atom, electron to third orbit hole n equal to 3, then it will be 1 by 9. Okay, আৰু হাইড্ৰোজেন লাইক মানে কি, য'ত এটা নিউক্লিয়াছ আৰু এটা ইলেক্ট্ৰন আছে, যেনে হিলিয়াম প্লাছ হিলিয়াম এটম হ'লে 1 নিউক্লিয়াছ 2 ইলেক্ট্ৰনছ, হিলিয়াম এটম। Okay, helium atom, one nucleus and 2 electrons. Helium atom, helium plus eta electron কম আছে, তাহলে 1 nucleus 1 electron. So this is hydrogen like, 1 nucleus 1 electron, this is hydrogen like. Similarly lithium 2 plus, hydrogen like, and so on. তানে য'ত এটা নিউক্লিয়াছ আৰু এটা ইলেক্ট্ৰন থাকিব, সেইটো হৈছে হাইড্ৰোজেন লাইক, হাইড্ৰোজেন সদৃশ পৰমাণু। আচ্ছা, চ' এইখিনি পালোঁ। এতিয়া ধৰা ইলেক্ট্ৰনটো থাৰ্ড অৰ্বিটৰ পৰা, ইলেক্ট্ৰন অফ হাইড্ৰোজেন এটম undergoes transition from n equal to 3 orbit to n equal to 2 orbit, suppose. Okay, so let me write it like this. This is the nucleus. Suppose this is n equal to 2 orbit, okay, n equal to 2 orbit, and this is n equal to 3 orbit. So electron undergoes transition from third orbit to second orbit. Here energy E3, here energy E2. Okay, so how much energy will be emitted? Higher energy, lower energy? Energy emitted will be equal to E3 minus E2, and that is equal to E3 means this, so minus 2.17 into 10 to the power minus 18 joule, okay, into 1 by 9, E3 1 by 9, okay, minus plus 2.17 into 10 to the power minus 18 into 1 by 4 joule, n equal to 2, this. So I can take this common, 2.17 10 to the power minus 18, এইখিনি মই কমন ল'ব পাৰোঁ, কমন ল'লে কি হ'ব, 1 by 4 minus 1 by 9, that part joule. তাৰমানে এইটো কিমান হ'ল, এনাৰ্জি এমিটেড, তাৰমানে ডেইলি কিমান হ'ল, ডেইলি হৈ গ'ল 2.17 into 10 to the power minus 18 into 5 by 36 joule, 5 by 36 joule. Okay, ইলেক্ট্ৰনটোৱে থাৰ্ড অৰ্বিটৰ পৰা ছেকেণ্ড অৰ্বিটলৈ আহিছে, কিমানখিনি এনাৰ্জি এৰি দিব, ডেল ই, সেইখিনি এনাৰ্জি এৰি দিব, আৰু এইখিনি মানে কিমান এনাৰ্জি এৰি দিব, এইখিনি এনাৰ্জি এৰি দিব, আৰু এইখিনি এনাৰ্জি কি হিচাপে এৰি দিব, ইন দি ফৰ্ম অফ লাইট। গতিকে লাইটটোৰ এনাৰ্জি কিমান হ'ব, এনাৰ্জি অফ দি লাইট এমিটেড
energy of the light emitted will be equal to del E. That will be equal to 2.17 10 to the power minus 18 5 by 36 joule. 36 joule. Okay. আৰু তুমি জানা nu equal to c by lambda. So h nu equal to h c by lambda. Okay. So I can write h c by lambda, that is equal to this del E, that is equal to this much joule. Okay. Hence lambda will be equal to hc divided by 2.17 into minus 18 into 5 by 36 joule. 5 by 36 joule. Okay. Is it okay? Lambda equal to this, so this equal to this. Now we know the value of h. What is the value of h? 6.6 into 10 to the power minus 36 joule second. C, velocity of light 3 into 10 to the power 8 meter per second. আৰু এইখিনি হ'ল 2.17 10 to the power minus 18 5 by 36 joule. 5 by 36 joule. So joule cancel, second cancel, so we get meter. So we can simplify this. আমি এইটো simplify কৰিব পাৰোঁ. Simplify কৰিলে এইটো হ'ব কি 6.56 into 10 to the power minus 7 meter হ'ব. 10 to the minus 7 meter. আৰু ইয়াক আমি এনেকৈ লিখিব পাৰোঁ 656 10 to the power minus 9 meter. আৰু 10 to the power minus 9 means nano. 10 to the power minus 9 means nano. তাৰমানে 656 nanometer. Okay. Then electron, let me draw once again. And this is nucleus. This is n equal to 1. First orbit. Actually orbit board kenekwa circular. Let me write it like this. This is n equal to 2, n equal to 3, n equal to 4, n equal to 5, n equal to 6, and so on. 6. Okay. So electron is coming from third orbit to second orbit. Electron to pura kolo aise third orbit or second orbit lo aise. But light eta eri dise. He light to wavelength kiman hoi gol? He light to wavelength hoi gol 656 nanometer. Similarly, তুমি যদি এইটো চোৱা, electron is coming from fourth orbit to second orbit. Say Ni equal to 4 to Nf equal to 2. হয়ছেনে? গতিকে কিমান এনাৰ্জি এৰি দিব? del E equal to E4 minus E3. Sorry, E2. So you can calculate like this. Now this will be E4, that means 1 by 16. And E2, that means 1 by 4. So you can do same calculation you can do.
and if you find out same as before, আমি ইতিমধ্যে যেনেকৈ কৰিলোঁ, just like that if you calculate, you will find that lambda becomes equal to 486 nanometer. তাৰমানে আমি কি ক'ব পাৰোঁ, electron is coming from 4th orbit to 2nd orbit, 4th orbit to 2nd orbit, higher energy to lower energy. Light এৰি দিছে, লাইটটোৰ ৱেভলেংথ কিমান হ'ল, 486 nanometer. Okay, just like that, say if you see this, electron is coming from 5th orbit to 2nd orbit, you calculate lambda will be equal to 434 nanometer and Ni equal to 6, Nf equal to 2, so lambda will be equal to 410 nanometer. So আমি এইখিনি কি কৰিছোঁ, বোৰৰ থিয়ৰিৰ পৰা, বোৰে যিটো এনাৰ্জি উলিয়াইছে, তাৰ পৰা আমি কেলকুলেট কৰিছোঁ, গতিকে তুমি চোৱাচোন, চ' 5ৰ পৰা ছেকেণ্ডলৈ আহিছে, গতিকে লাইট এৰি দিছে, কিমান ৱেভলেংথ হ'ল, 434. Similarly 6th পৰা ছেকেণ্ডলৈ আহিছে, লাইট এৰি দিছে, লাইটটোৰ ৱেভলেংথ কিমান হ'ল, 410 nanometer. অ'কে, আৰু এই গোটেইকেইটা ৱেভলেংথ কোনে পাইছিল, বামাৰে পৰীক্ষা কৰি পাইছিল, বামাৰে পৰীক্ষা কৰিছে, আৰু আমি ইয়াতে কি কৰিছোঁ, কেলকুলেট কৰিছোঁ, ক'ৰ পৰা কেলকুলেট কৰিছোঁ, ব'ৰ্ছ থিয়ৰিৰ পৰা, ব'ৰে যিটো থিয়ৰি দিছে তাৰ পৰা কেলকুলেট কৰি লৈছোঁ। গতিকে বামাৰে যি 4টা ৱেভলেংথ পাইছে, কিয় পাইছে, বামাৰে যে এই 4টা ৱেভলেংথ পাইছে, কিয় পাইছে, কাৰণ হাইড্ৰজেনত থকা ইলেক্ট্ৰনটোৱে 6th orbit, 5th orbit, 4th orbit, 3rd orbit, এইকেইটা অৰ্বিটৰ পৰা 2nd orbitলৈ আহিছে। গতিকে ব'ৰ্ছ থিয়ৰি ইউজিং ব'ৰ্ছ থিয়ৰি, নাও উই কেন চে why we get the wavelengths of বামাৰ্ছ সিৰিজ। বামাৰ সিৰিজত থকা ৱেভলেংথ কেইটা আমি কিয় পাইছোঁ, তাৰ আনচাৰটো আমি দিব পাৰোঁ। ওৱান্স এগেইন, বামাৰ সিৰিজত থকা ৱেভলেংথ কেইটা আমি কিয় পাইছোঁ, কাৰণ হাইড্ৰজেনৰ ইলেক্ট্ৰনটোৱে 6th orbit, 5th orbit, 4th orbit, 3rd orbitor পৰা 2nd orbitলৈ আহিছে। অ'কে, গতিকে এতিয়া চোৱা, suppose the electron of hydrogen atom, electron of hydrogen like atom undergoes transition from Ni orbit, here energy Ei, to Nf orbit, Nf energy Ef orbit. Okay, suppose this is the Nf orbit, here energy Ef, nucleus is here, and this is a Ei orbit, here Ni orbit, energy Ei, Nf orbit, energy Ef. So the electron undergoes transition from here to here. Okay, so we assume that
EI is greater than EF. We assume this. But energy will be emitted. How much energy emitted? Del E. That is equal to EI minus EF. Human energy is no? That much energy will be emitted. And that much energy is emitted in the form of radiation, light. এইখিনি এনাৰ্জি এৰি দিব, কি হিচাপে এৰি দিব? লাইট হিচাপে এৰি দিব। গতিকে চোৱা, so the energy emitted, আমি emitted বুলি কৈছোঁ কাৰণ আমি ধৰি লৈছোঁ this is greater, so emitted equal to EI minus EF. আৰু এইখিনি এনাৰ্জি কি হিচাপে এৰি দিব? লাইট হিচাপে এৰি দিব। গতিকে দি এনাৰ্জি of the radiation emitted, energy of the radiation emitted, h nu must be equal to EI minus EF. Okay, so এটা Bohr's theory হৈছে এইটো এনাৰ্জি এক্সপ্ৰেশ্যন এইটো যদি EI হয়, এইটো যদি EI হয়, এইটো NI, এইটো যদি EF হয়, এইটো ENF. Okay, NF. So what I can do? I can write like this. Okay, that is equal to minus m e to the power 4 8 epsilon naught square h square z square by n I square minus minus plus m e to the power 4 8 epsilon naught square h square z square by nf square. Or I can, মই এতিয়া এইখিনি কমন ল'ব পাৰোঁ, I can take this common, এইখিনি কমন ল'ব পাৰোঁ. So m e to the power 4 8 epsilon naught square h square, okay, into 1 by nf square, this is plus, then 1 by ni square into z square. So I can write like this. Okay, now nu equal to c by lambda, so I can write h c by lambda. Okay, hence 1 by lambda hc here, so it will be m e to the power 4 8 epsilon naught square h cube c h cube c 1 by nf square z square. Okay, so we are getting one expression. Here you see m e epsilon naught h c constant, whole this thing is constant, and this is called Rydberg's constant, and we will write it as this 1 by lambda r z, Rydberg's constant r z, 1 by nf square 1 by ni square into z square. আৰু এই গোটেইকেইটাৰ ভেলু আমি জানো, so we can find out value of Rydberg's constant, and Rydberg's constant equal to 1.087 into 10 to the power 7 into 10 to the power 7 per meter, 10 to the power 7 per meter. Okay,
per meter. So value of Rydberg's constant is this. Unit is per meter. Okay, per meter. Unit is this, per meter. So we can put the value here, 1.087 into 10 to the power 7 per meter. We can put here. Okay, this. Now for hydrogen atom Z is 1. For hydrogen atom Z is 1. So for hydrogen atom, this term will be absent because Z is 1. Okay, so for hydrogen atom, for hydrogen atom, 1 by lambda equal to, so 1.087 into 10 to the power 7 1 by nf square minus 1 by ni square per meter, because Z is 1. Hydrogen atom Z is 1. Atomic number Z is 1. So we are getting this. Now here, what is lambda? What is lambda? Here, what is lambda? Lambda is the wavelength. Lambda is the wavelength of the radiation. Wavelength of the radiation. Lambda is the wavelength of the radiation light emitted when the electron undergoes transition from Ni orbit to Nf orbit. Hydrogenor electron to Ni orbitor pora Nf orbitলৈ আহিলে যেটো লাইট এৰি দিব সেই লাইটটোৰ তৰংগ দৈৰ্ঘ্য ওয়েভলেংথ মই আকৌ এবাৰ কৈছো হাইড্ৰোজেনৰ ইলেক্ট্ৰনটোৱে Ni অৰবিটৰ পৰা Nf অৰবিটলৈ আহিলে যেটো লাইট এৰি দিব সেই লাইটটোৰ তৰংগ দৈৰ্ঘ্য ল্যাম্ডা তৰংগ দৈৰ্ঘ্য ওয়েভলেংথ কিমান wavelength হৈছে এইটো wavelength হৈছে ইয়াৰ পৰা লাভ কি হল what is the benefit গতি হাইড্ৰোজেনৰ ইলেক্ট্ৰনটোৱে যিকোনো এটা অৰবিটলৈ আহিলে যেটো লাইট এৰি দিব তাৰ wavelength আমি ক্যালকুলেট কৰিব পাৰো we can calculate the wavelength of the radiation when the electron of hydrogen atom undergoes transition from one orbit to another orbit. Okay? It is for Balmer series. For Balmer series ki hol? For Balmer series ami ki palo 1 by lambda equal to 1.087 10 to the power 7 okay Balmer series NF তাৰমানে কোনটো অৰবিটলৈ আহে সেকেন্ড অৰবিটলৈ আহে okay কোৰ পৰা কলৈ আহে Ni square per meter here Ni equal to 3 4 5 etc. তো আমি এটো অলরেডি পালো Ni equal to 3 Nf equal to 2 হলে we get lambda equal to 656 4 2 হলে 486 lambda and so on গতে বামাৰ সিরিজৰ কাৰণে আমাৰ এক্সপ্ৰেশনটো হৈছে এইটো আৰু not only Balmer series there are other series of hydrogen spectrum etu is eta Lyman series or karone ki hobo 1 by lambda equal to let me write it rz okay rz into 1 by 1 square minus 1 by Ni square per meter where Ni equal to
Ni equal to 2, 3, 4, etc. So Lyman series. Then there is another series which is called Pascal series. Pascal series. तार कारण की हो 1 by lambda equal to Rz 1 by 3 square minus 1 by Ni square per meter আৰু Ni equal to 4 ইয়াতকে 1 বেছি 4, 5, 6 etc. Pascal. Then bracket series bracket series 1 by lambda equal to Rz into 1 by 4 square minus 1 by Ni square per meter. Ni equal to 5, 6, 7 etc. Then Fan series 1 by lambda equal to Rz Ni equal to 6, 7, 8 etc. So these are the different spectral series of hydrogen. Gote hydrogen or ekita ase spectral series. Ami diagram ot dekhwabo paru as if these are the orbits. N equal to 1 orbit, 2 orbit, okay, 2 orbit, 3 orbit. So this difference decreases. Okay, see difference more komise aru komise 4 and 4 orbit aru komise 5 aru komise 6 aru komise 7 like this. Okay, so Lyman series at ki hobo electron to kole ahibo n equal to 1 tamne this is Lyman series. Second or pura 1 ahise, third or pura 1 ahise, na fourth or pura 1 ahise, fifth or pura 1 ahise, and so on. This is Lyman series. Lyman series. Aru Balmer series to ami kolwe ahise third or pura second, fourth or pura second, fifth or pura second, na Balmer series. Okay, then say Pascal series. Pascal series holle etu. Pascal series. Okay, Pascal. Okay, then say bracket series. Bracket. Then say Fan series. Okay, Fan series. Fan series. Aru ami dekhisu je Balmer series or jiketa wavelength ase hetu kuntu light amar visible light hole wavelength kiman asil 380 nanometer to 760 nanometer. It is a visible light. Visible light hole wavelength 8 range ot thake. Aru Lyman series or Balmer series or wavelength eta kuntu range ot ase visible or bhitorot gote Balmer series to ami kot pam within visible light. Lyman series or line keta ami kot pam in UV ultraviolet. Aru ei keta ami IR ot pam infrared pam ei gote keta. So these are the different spectral series of hydrogen. But you see, using Bohr's theory to ব্যবহাৰ কৰি Balmer series or wavelength kita kiyo paisu explain koribo paru. Lyman series or wavelength kita kiyo paisu explain koribo paru. And similarly this.
okay গতিকে Bohr's মডেলটো কিছু ক্ষেত্ৰত সাকসেসফুল হৈছে Bohr's মডেলটো কিয় সাকসেসফুল হোৱা বুলি কৈছো কাৰণ Bohr's থিওৰি ইউজ কৰি আমি এই ওয়েভলেংথবোৰ কিয় পাইছো তাৰ আনসাৰটো দিব পাৰো I repeat why we say that Bohr's model of atom is successful because it can give us the wavelengths of the different spectral series of hydrogen okay এইটো হল এতিয়া চোৱা যদিও আমি কৈছো যে Bohrৰ থিওৰি ব্যৱহাৰ কৰি আমি এই স্পেক্ট্ৰেল সিরিজবোৰ কিয় পাইছো তাৰ আনসাৰটো দিব পাৰো actually it is not the case I repeat though we have said that using Bohr's theory we can explain the different spectral series of hydrogen it is not 100% correct এটো 100% correct নহয় কিয় correct নহয় সবা It is why electron is coming from n equal to third orbit to n equal to second orbit. Could lambda kiman hobo? According to Bohr's theory, lambda kiman hobo? Lambda 656. Electron to jodi third orbit or pra second orbit loi ahe lambda beleg value ami pam ne na pam. We get only one value of lambda. Similarly, electron to jodi fourth or para second loi ahe we will get lambda equal to 486 that means we will get only one value of lambda for each transition প্ৰতিটো ট্ৰানজিশনৰ কাৰণে আমি ল্যামডাৰ এটা ভ্যালু পাম এটাতকৈ বেছি ভ্যালু পাব নোৱাৰো ইউজিং Bohr's theory Bohrৰ থিওৰি ব্যৱহাৰ কৰি প্ৰতিটো ট্ৰানজিশনৰ কাৰণে আমি ল্যামডাৰ এটা ভ্যালু পাম এটাতকৈ বেছি ভ্যালু পাব নোৱাৰো কিন্তু প্ৰবলেম হৈছে কি যে ধৰিলা এটা বামাৰ সিরিজ বামাৰে যেতিয়া ডিসকভাৰ কৰিছিল এটো 1889 very old তেতিয়াটো কম্পিউটাৰ নাছিল তেতিয়াটো ভাল ইনস্ট্ৰুমেন্ট নাছিল at that time no better instrument was available পিছত যেতিয়া ভাল ইনস্ট্ৰুমেন্ট ডিসকভাৰ হ'ল তেতিয়া দেখা গ'ল যে বামাৰে যেটো ওয়ান ওয়েভলেংথ বুলি ভাবিছিল সেটো আসলে ওয়ান ওয়েভলেংথ নহয় সাপোজ বামাৰে ভাবিছিল যে only one wavelength 656 but that is not correct পিছত দেখা গ'ল যে তাত more than one wavelength আছে maybe say 657 656 maybe this two wavelengths are there similarly a two wavelength বামাৰে ভাবিছিল যে only one wavelength because no better instrument was available at that time আৰু যেতিয়া ভাল ইনস্ট্ৰুমেন্ট ডিসকভাৰ হ'ল তেতিয়া দেখা গ'ল যে এটা wavelength নহয় more than one wavelength and this is called the fine structure of hydrogen spectrum সূক্ষ্ম গাঁথনি হাইড্ৰোজেন বৰ্ণালীৰ সূক্ষ্ম গাঁথনি what is fine structure of hydrogen spectrum fine structure মানে কি যে each line is hydrogen spectrum is not a single line each line is in hydrogen spectrum is actually not a single line it consists of more than one line which are
ভেৰি ভেৰি ক্ল'জ গতিকে এটাতকৈ বেছি লাইন আছে ৱেভলেংথ বেছি মানে লাইন বেছি এটাতকৈ বেছি লাইন আছে যিকেইটা লাইন খুব ক্ল'জ ওচৰা ওচৰি তাকে আমি ফাইন ষ্ট্ৰাকচাৰ বুলি কৈছোঁ এতিয়া ব'ৰ্ছ থিয়ৰী ইউজ কৰি এই যে এটাতকৈ বেছি লাইন পাইছোঁ ফাইন ষ্ট্ৰাকচাৰ পাইছোঁ তাৰ আনচাৰটো আমি দিব পাৰিমনে নোৱাৰোঁ তাৰমানে কি দেখা গ'ল যে ব'ৰ্ছ থিয়ৰীৰ লিমিটেশ্যন আছে ব'ৰ্ছ মডেলৰ লিমিটেশ্যন আছে তাৰমানে ব'ৰ্ছ মডেলটোও কাৰেক্ট নহয় লিমিটেশ্যনছ অফ ব'ৰ্ছ মডেল ব'ৰ্ছ মডেলটোও কাৰেক্ট নহয় কিয় কাৰেক্ট নহয় নাম্বাৰ 1 ইট কেনট এক্সপ্লেইন দি ফাইন ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ হাইড্ৰজেন স্পেক্ট্ৰাম কেনট এক্সপ্লেইন ফাইন ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ হাইড্ৰজেন স্পেক্ট্ৰাম কাৰণ ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ আহিলে আমি এটা ৱেভলেংথে পাম আৰু আন এটা ৱেভলেংথো লাগে নহয় আমাক আৰু এটা ৱেভলেংথ লাগে সেইটোতো আমি নাপাম সেইকাৰণে ব'ৰ্ছ থিয়ৰী কেনট এক্সপ্লেইন দি ফাইন ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ হাইড্ৰজেন স্পেক্ট্ৰাম ছেকেণ্ড কথাটো হৈছে কি ব'ৰ্ছ থিয়ৰী ইজ অনলি এপ্লিকেবল টু হাইড্ৰজেন এণ্ড হাইড্ৰজেন লাইক এটম মানে য'ত মাত্ৰ এটা ইলেক্ট্ৰন আছে এটা ইলেক্ট্ৰন থকা এটমৰ ক্ষেত্ৰতহে এপ্লিকেবল সেইটোতো হ'ব নোৱাৰে এটমৰ মডেল হ'ব লাগিলে এনি নাম্বাৰ অফ ইলেক্ট্ৰন যিকোনো সংখ্যক ইলেক্ট্ৰন থকা এটমৰ ক্ষেত্ৰত এপ্লিকেবল হ'ব লাগিব তেতিয়াহে হ'ব অ'কে ঠিক তেনেকৈ উই কেনট ইউজিং ব'ৰ্ছ থিয়ৰী এই যে এটমে মলিকুল ফৰ্ম কৰিছে কেনেকৈ কৰিলে উই কেনট এক্সপ্লেইন গতিকে ব'ৰ্ছ থিয়ৰী কেনট এক্সপ্লেইন কেমিকেল বণ্ডিং গতিকে কেমিকেল বণ্ডিঙো এক্সপ্লেইন কৰিব নোৱাৰি তেনেকুৱা আমাৰ বহুত লিমিটেশ্যন আছে তাৰমানে দেখা গ'ল যে ব'ৰ্ছ মডেলো কাৰেক্ট নহয় গতিকে প্ৰথম এটম মডেলটো দিছিল থমছন সেইটো ভুল হ'ল ৰাদাৰফোৰ্ড আহিল ৰাদাৰফোৰ্ডটো ভুল হ'ল ব'ৰ্ছ মডেল আহিল এতিয়া দেখা গ'ল যে ব'ৰ্ছ মডেলটোও শুদ্ধ নহয় ব'ৰ্ছ মডেল ইজ অলছ' নট কাৰেক্ট গতিকে ইয়াৰ পিছত আমি এটমৰ নতুন মডেল এটা পাম উইল গেট এ নিউ মডেল অফ দি এটম okay so let us stop here today next we will discuss okay